ond dwi'n credu bod sylwebeth yn y Gymraeg ar S4C yn holl bwysig. Mae safon y cyflwyno, mae safon y cynhyrchiad yn hynod o uchel. Chi'n cael brwdfrydedd, ond hefyd chi'n cael dadansoddiad amhleidiol hefyd. Mae gennych chi safon y sylwebeth gan Nick Parry, safon y cyflwyno gyda rhywun fel Dylan Ebenezer, ac wrth gwrs dadansoddi heb i ail cyn chwaraewyr fel Malcolm Allen ac Owain Tudur Jones. A wrth gwrs, nid yn unig ar y lefel rhyngwladol, chi'n cael o ar bob lefel, tîm y dan 1-20, chi'n cael gemer merched a hefyd wrth gwrs yw'r cynghrair Cymru. Felly mae gennych chi becyn pêl-droed perffaith mewn ffordd a heb os tîm cynhyrchu a thîm sylwebiau chyflwyno heb i ail.